Naongalāva shakzā nanaili avāvana hāngkhamachin. Inaongalāva, akhamawui eina thuilaga na ishi shang masāluimara. Ringphālāk eina nawui leikashiyali shakzā haora. Ma, iva ina sāki kaji sāser haira. Ara nawui ot mangā haophok khavai nawui atam rākahaina. Varewui lumashan khami mangā eina ina nali mathālāk eina nganaokāmi haira. Na matric kathā atamli nana ili lupā 10,000 rāpoda ina nali khami chi maphaningungluito. Ma, ina nali pheisā miya. Kha iwui pheisā maningmana. Nawui khavāt saikora ina sāmichinga da nana ili shitsanglāka. Chithang chi i pheisā maleimada wukkhananglāk eina pamsāya. Kha nashāvana pheisā chi ili khuirāmiya. Pheisā chi nashāvana nali mipaiya. Kha ili milaga nali mingasaka. Na gaharali katom michinglu. Marakhali kaphaning kailaga wukkhananglāk kahai atam leisāra. Ana malung vātlaga nungahar sālala, awui ningli khangachee katharing leishonna. Awui khangazan khavāt chiwui vang, ali nana chipat haipaishina kajiwui khangachee leishonna. Hikathā atamli awui ngalemli pamlaga khayākashi eina katom michinglu. Nana na gaharali kayākha leishikhala kaji ali khayākashi eina chitheiki kajina. Nana ali mamayāsālapai, ngaphatlapai, kha mapiranglaga nana ali khayākashi ali theingasaklu. Thangkha nashāvali ina akhon chuilāk eina kakhara chi maphaningungluito. Nashāvana ili khi sā, ava kasaiga pama. Kala thangkha ana ilila akhon chuilāk eina khara kapam tharan ila kasaiga pama. Inaongalāva, marakhali na gaharana malung vātlāk eina khararlala, kasaiga kapamla tamkhuilu. Akhana malung khavāt tharan akhapa chi nemtāki kajina. Kakhanini sāngarok haiakha, hakkhameiya preigaharwui khon kazār chi chili haokaphokna. Nana na gaharali rimeikapta phaptāki kaji chi, ana ningchāngmeikap kaja kashak kazā lāka. Ana maporanglaga nana khami phāya. Ana kapo mangaraialu, kha kashap eina tangda nana ngaranmi khavai sālu. Thangkha ina ngalānao akhali apāng masinglaga pamda leilaga, avana theikhuihaowa. Kha ilila ngalāvalila khi tuikhala mahāngla zatthuihaowa. Shimli khi shoknikhala da ngachilāk eina unga. Kha avana ili khi tuikhala mahāngla sheba sāmiya. Ili vaikashi kakhayakna pemhaida, avali i yonhaira da ning ngateiya. I chithangwui eina khanishida ngalānaoli masāzaluimana. Chithang nashāvana ili nungaharsi kajiya khonzār ngaroklaga pāngkahaila shokpaiya. Marakhali khangama kala nu khangaharli kasāikha thangmeilāk eina pamkahainala phākhamei apong khuirāmiya. Inaongalāva, ina nali hāngkhangaiva, kaphā preiva ngasālu. Atam kachida na avāwui naongalāva shonna. Shakzāki kaji naomayarali hāngkachithei. Hila shokrada lei, yangmi luishitserlu. Kala YouTube channel hila subscribe kasāmiserlu. Ningshilāk haira.